bagay koinai dorokno bisa church ni bairandao thangani bagay aro chino ase jora khalongai se aino lobiman kan ini channel pon beris TV ne belake tongthumani belak tonggo obahai panda botor agi roga amat ana sawan boli samsa khaba chuktai chugete jong bos buza ake ini no panda no pula sekam no jangan istiqam ang sini mothani Dewan Marsi mothani secretary sinangkal butono poina pulyano doskan phaine kisa koknar membagai tei joto kelistep phaine membagai ne kor naran membagai ang bono poina ini MC sini takut apa no Wada welcome di bagai yang sana yang kan bagai yang mana kambaya kalau kai tewaisa jotona no tini Father's Day o program no sawai specially joto sini bukha botol lokno panda channel sikang no khakaham yang boleh no jotona no lam sabo kise yang akron layan Contohnya hambai ke puilan sini yang bus kamu sentabu koinai sini borong mana Father Maxim sini Paris priest siapa yang kalau tahu koinai sini Father Brand semua sebagai sini borong lo login dari bagai sini Boblok Paris ni Paris borong mana mesang pomol de forma koyo sini Paris sekilo yang bersama baik asli asli bagai tiba koinai sini borong menang diabetes sini borong menang diabetes dan bo yang bersama baik sini kau berada di asuk bayo borong dipaksa asuknya bagai orang nopo kobogo sini brother principal conference school is so bayan krono assignment ka bobo tini semua baca pandawo kancak thane ne biara semia pupur so banyo jepu bobo thane company bobo very unfortunate family ya tai sister ko thane company family ya abo hai jo to bu habodo nor bo kisa kai ni pusabani nor nobo seng be tangai best kanui jotono lab somani bhaji thani tomo joy desek ni bagai nor nor asuk thayo nor asuk ma jaga basa hui pamuni tai ami kini pada nor ni lab kori apa korbe jotono tai semangka sini sir Dr. Ashok Deborah bo ambassador Paris ni sini Father Clement bonobo Risa te best category jom sini pandawo absong layan ya pakoro layan tai abu diplogo tomo cina mesang pomol de forma seng bonobo Risa te best category sini ini program absong ya pakoro layan Brother Sukumar Deborah, Cini Paris ni Diabetes, bono person Risa te best kanui sebelah sobo. Aku kayoi best kanui jo to Cini buka bodol rokno. Kaji sengamor bagai jo to ya pak koroi korcite korcite sen langsung lain. Divine Mercy Church ni Sikla bodol YouTube borok kayoi ya pernah dibagi borok tiar lagi aku ini dari awalnya tadi rosary yang peri dengan bagai bukan kapal kita hotel dukung song sensio ini kau ada
TIDC ni general election ni schedule date kaitha ka awal bagi senga program no postpone ma khaikya tini program no sakhaine ni nakha anyway kai tono bela hambai maro tini belai kai o tangnai weather forecast sense saiman no mote kai watoi tini bo wati ko ba ko wana ni ko haipono kai to bini khai ro ni bisik tik layu sini nogre ro wa haksan ni kana ni phan bor phai mangka tini ni je program o tai jo to sini juda juda mot kaham ke phai man kaham ba kai tana ham ba ya par ke sini program bo tini specially mothani khainai sini babu somno welcome khaikya te program ya parka or bagi ambai agama boleke tahu koinai dus kamlo sini dus kamlo Father's Day special aisa poglo te ko poem saklanya baginai sini Divine Mercy mothani youth secretary Miss Elizano Ojora ya parka Father's Day ngai dong na to bokharok mo ani thapa hante chibaya kharo bokharok jini mo kolota mo abolate ang jibon sa kasya koklop simani okoklop ni mo kha bufa angna bo isani kogya khlaiza o bo je chuktei sabo phan kurei sanani naya khuzao khujagei mokol ni muktei nukhungo renai ajio bufa khibiwi sakni koromtei ajio rang nukhungi bagai hanjaya satung watu lok mung bizabo hai huni sao bufa besarokno kha sukma hai subrayong bono kirinai rokno kha subu nugo ambabo kirimani ni kaitorno hai ni bagai no kha suk subo nangano kutubo buma kutubo besa nangmani manai sanai haifano bufale sanjaya kuno tongjao kotoi ngai nokni bugra nokni suklai nayono khungo biar daklai besano ruo bihitno ruo warik warik manai nugya bole gerei engai bo kecambini kamjere lamrama bizabo subrayong sawo namano fano borong redi borong ni chukza afa nangle ano hamari khlaidi chugya basa kokmaya basa engai tongfurno ang hamzago nangle nakal diafa senamdi nang hai maya gana episni bizabo hai heni sawo o bufa hanjangnai ro chirai ro joli jakna teikhe ta khoraidi joli ui no somsak khlaike afa no na kardi adam ni monobo jelanu khongo renai rezao tabuko babu nang molrum rum no ruwi thanai kaitor bai tongnai bufa sinang wano besani thinangni bagai umor engkha ani babule lengjagai khlaina mojongkho besani thinang bufano khafurinano besani imang phurunggo kahamno siniruwa khamyano sakni je elem tongmatei haifano shia wansukhanono khairobdeano nakare kaitoni hamari nang manthang afa ani bagai wansuknai nang no ani bufa borom sanjaya phano borom ni chukjak nangle shijaya basa nini thani phayo kebagai bangsa dianole basa ruti sanke chibukno renai abodei bufa kurei khaikeno tongdi jisubai afa salbrum nangle tongthogai hambai Jangan lupa,